Tsis kam ces nplua xwb ho. Ua cas tsis kuav tsis dag, neb hauv no neb zoo nkauj tiag tiag ho. Qaib paj kub. Xu nyoj, xu nyoj. Ib ob peb lui. Ib ob peb lui. Yam, koj tsis ntshai koj mus tsis txog tsev los? Koj no. Haus li yam, haus li. Kuv nyiam nplua. Haus li. Tsuag tsuag kuv thaij a. Yuav tsum loib ho. Haus li, haus li, haus li. Paj Kub, saib Paj Kub. Koj tsis saib yam ib pliag tsis haus. Paj Kub saib, yam kuv twb pom no lawm yam, haus li. Haus li. Xiam, koj tseem yuav mus qhov twg na los? Thaum no kuv tsis tau los yog qaug ib teg na hauv tswj na. Yam, yam. Koj paub tias yog cov twg tsib qaug ces peb lom zem. Tswj. Kuv pom, tswj. Kuv pom tab sis mas yus yog txiv neej na yom. Yam.